Hello, jotono no dibor kaham, hinkhe ang tini chini Tiprasa rok, Tiprasa bwkha kaham rokno ang kok kwcharmani karon hinkhe phaidi chwng mwnai Sanjana no chubama hai khe no hari chini bukhuk mwnai Hasina no bo chuba laiano bini o ruk bariya swkang mane bariya swkang bono nairwi mankha khe belai no chamani hinkhe ang kok kwcharna muchungo chini Tiprasa rokno please phaidi chwng Sanjana no mwnai Sanjana no chwng bahai khe chubakha. Mwnai Sanjana no chwng bahai khe chubakha hari chwng bono bahai no chuba laiano. Please ang request khlaio je chini Tiprasa dopha rokno je bwkha kaham rokno ang koina muchungo. Please norok chini mwnai Sanjana no chubama hai khe no mwnai Hasina no bo chubawi please doctor kaham bo twlang di. Bini o ruk mani bariya swkang ta. Hinkhe tamo hinmale bari thangkha hinkhe rang teibo kwbangma nang thango he da. Mane bo je muchungmani je nini chuk twi ta khoksa phano wngthu khoknwi phano wngthu. 2 taka phano wngthu, 3 taka phano wngthu ta, tobo nini bwkha bai chini Tiprasa rokno chubakha hinkhe belai kheno mane hamkukmani ta. Hinkhe omono ang san muchung phaidi chwng jotono pal khe thansa khe hari chwng mwnai Hasina no bo chuba laiano jono khoksa khoknwi kaino. Hinkhe abono ang sana muchungo please norok kisa mwnai Hasina no bo chuba laijabadi bini o sori no dori dori hamna bagwi hinkhe bari thangkha hinkhe teibo chwng mane bo bini o sori, bini o ruk rok tei bari thangkha hinkhe teibo mwnai Sanjana hai wngwi thangnai. Hinkhe amo tei hinkhe baira rogo tubuna nangkha hinkhe johom rang nangwi thango. Hinkhe bini o ruk bariya swkang Tripura o no phunugwi hamkha hinkhe belai kheno mani chamani ta chini bagwi hinkhe chwng to kaisa kwrwi borok bwle haya da na. Chwng rang puisa rok to boro manai ba. Aswk bui gwnang rok hai khe bo borok manai ba, hinkhe abono bobo chukjaya ni bagwi no bo Facebook rogo phaiwi bo saka bono chubanani bagwi, hinkhe abono ang sana muchungo chini Tiprasa bwkha kaham rokno, chini dophani borok rokno please bono bo khoksa khoknwi kaino chuba laiwi hari chwng jotono pal khe thansa khe chubawi doctor phunuk laiano, hinkhe ani koimung omono, hinkhe norok jodi chajakha hinkhe bo mwnai Hasina ni twi norok chajakha hinkhe bo o video no share khaina ta pokdi, hinkhe tei like khaina bo ta pokdi, tei subscribe bo khaina ta pokdi, hinkhe ang aboni bagwi no norokno request khaina muchungo ta. Guys, hinkhe tini hinkhe ang sachingo je sawi thangkha mwnai Hasina ni twi bono chubaman twi ta. Hinkhe abono chuba laidi kisa. Hinkhe tini hinkhe Saturday do ani mane tini hinkhe aswk wngkha kwrwi ta mane tamni sanani tini hinkhe office o kebo kwrwi bwla employee rok bo kwrwi bwla. Hinkhe omoni bagwi tini hinkhe kisa rest manjak guys, hinkhe kam kwrwi tini haino asugwi mang si tongnani ta. Hinkhe kaisa borok ano ta chini dophani borok no bui kubuni dophani borok ta. Saka sajak twi ta kubuni dophani borok ta comment hamya kisa phano khaiya bwle mane ulta support khlaio ta chini dophani borok khai omayo sana kok kwrwi bwswk khai comment hamya khaikha abo kunu saimaliya hinkhe abono sana muchungo norok tini hinkhe ani kunu kam kwrwini bagwi ang video ma khaikha ta hinkhe tini hinkhe ani office o kunu phano kam kwrwi hinkhe belai kheno tongthokjak ang bo. Hinkhe aboni bagwi no ang sana muchungo ano mwtwi kheno support khai tongdi. Hinkhe support khlaina ta pokdi, ano description o support khlaidi, please ano support khlaidi. Ano tei ani channel no please subscribe khaidi. Hinkhe tai tamni sanani. Hinkhe tai ano please ang bo bisa samung rok tangna sele khe baire rogo. Mane sele sukha ta mane Tripura rogo tongna muchungo do mane YouTuber wng phano se chikon mikon YouTuber wng phano se bui ano support se khainai kwrwi hinkhe ma. Amoni bagwi ni komoti khe samung tangwi ma tongo ang office o hinkhe abono please ano support khlaidi. Buino support khlaima hai kheno ano bo support khlaidi. Hinkhe tini hinkhe ang kisa kam kwrwini bagwi kisa happy. Hinkhe ani video hinkhe mwswk rokno wngano tai tang bui hai khe bo kam kam khe video khaina rwngya kwtal jaba. Waisa wuisu rok se khaijago ang, mane video rok ba aswk vlog rok bo khaina rwngya do ang, maaf khlaidi ano, mane sorry sano ta norokno. Hinkhe abono please norok ano support khlai tongdi, hinkhe ani o channel no subscribe khaina ta pokdi, hinkhe tei like khaina ta pokdi, hinkhe please tei kaisa request khlaio ano, please ano super chat gift khaina ta pokbaidi, please super chat gift khaidi. Chini Tripura o bwswk khe chini mane bwswk khe YouTuber bang, mane bwswk khe subscriber rok bang. Ba norok ano kisa 19 taka boda norok ano super chat gift khai maya. Please ang request khlaio je ani o video nai tongnai rokno ang koijao je YouTuber rokno mane kotor kotor ani se teibo kotor kotor YouTuber rokno please ano super chat gift khlaidi, please, please, please. Ang aswkno ani tini no video hwnkhe jotono bye.